Primeiru-Ministru husu komunidade no autoridade lokál kontinua unidade hodi kontribui ba dezenvolvimentu nasionál. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão apresia autoridade lokál no komunidade iha Hudi Laran, tanba unidade no halo kontribuisaun hodi harii altár Kampal Kampu iha Hudi Laran. Tanba ne'e Primeiru-Ministru husu nafatin ba autoridade lokál no komunidade iha Hudi Laran atu kontinua servisu hamutuk hodi kontribui ba dezenvolvimentu suku laran. Sarani sira-nia fuan no laran, no ami fiar. Buat ida-ne'ebé ha'u bele rekoñese iha fatin hotu-hotu, fatin ne'e. Sarani sira, dala ruma tiha 10, 10 ona, mas sempre ho fiar, ho esperansa. Dala ida, dala ida, dala ida. To'o bainhira mós ami ema ruma, misaun ruma bele ajuda. Ohin temi partisipasaun husi komunidade, lalika temi naran, temi de'it imi, reprezenta imi. Furak de'it mate. Furak de'it mate. Mas sé mak fó ezemplu ida-ne'e? Amu ida naran? Hatene ka lae? Naran sá? Abito. Ne'e duni, ita tuir ezemplu ne'ebé maluk sira ne'ebé iha kapasidade de hatudu. Xanana mós husu nafatin juventude iha Hudi Laran atu kontinua kria unidade no pás iha bairru laran. I kontente liu tanba ho prezensa amu ida-ne'e, ida-ne'e problema la iha. Ida-ne'e mak importante. Ida-ne'e iha. Ui, ida-ne'e kamera fuan, kamera sira, mas loron ita baku malu, ita oho malu, ita estraga malu. La folin. Ne'e duni, ha'u mai ne'e atu apresia tebetebes. Atu apresia tebetebes sarani sira. Ohin temi tiha ona. Ami ne'e, amá sira ho labarik sira mak fa'an hela iha liur ne'ebá, setór duni ne'e, ami. Altár Kampal ne'e hahú konstrui iha fulan Setembru tinan 2013, no remata iha fulan Dezembru tinan 2014, ho orsamentu hamutuk besik 10.000, ne'ebé kontribui husi autoridade lokál, sarani no amu lulik balun iha Hudi Laran. Abraham Amaral, GMN.